ndaryoherwa bakristo ndabakunda. Nafurahi wa Kristo na wapenda. Vuga ngo amen. Imana ndababaze. Niwaulize. Meshake Shadrake na Abednego. Shadrake Meshake Abednego. Yabarinze umuriro. Aliwalinda ndani ya moto. Yabarindiye mu muriro. Aliwalindia ndani ya moto. Yabarindiye mu muriro. Indani. Aliwalindia ndani ya moto. Hallelujah. Amen. None ugira ngo kwizera kwabo ni kwageragezwe. Unafikiri ya kwamba imani yao ikujaribiwa? Baraheze mu muriro. Walibaki ndani ya moto. Imana ni yabakijije umuriro. Mungu sali waponya moto. Imana izobakiza. Mungu atawaponya. Bizohinduka. Atawaponya. So patient. Ni mwihangane. Kandi zosohoka. Tena utatoka. Uri urumunesha. Ukiwa mtu ambaye ameshinda. Ukiwa utatoka. Uri vainqueur. Ukiwa mshindi. Amen. Hallelujah. Bwana sifiwe. Amen. Nugwana intambara itari gwa. Usipigane vita sio yako. Wewe gwana intambara kuziga mu kwizera. Pigana vita ya kulinda imani. Atravers le fait mu kwizera. Nababwira ikintu kimwe bakristo. Niwaambie kitu kimoja wa Kristo. Katika nyakati hizi. Izambo twabwiwe. Neno ambalo tumeambiwa. Umugororotsi wanje. Ya kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Ubu ndiko ndaribona. Hivi ndiko naiona. Kandi nibaziko nawe ubibona. Tena nafikiri kwamba tawe pia unaiona. Udafise ukwizera gushikamye. Kama una imani kamili, uzozimira nk'abandi. Utapotea kama wengine. Kubera ibihe biragoye. Kwa sababu nyakati ni ngumu.